Nabon uvin liam nahi kit uvin. Tunia hi, i topic uva, jan hi i topic u chu i sutjom kit diu ahin, na. Jan hi topic chu i sutjom kit diu ahin, jan hi a topic chu ipi ham iti ahile, hiche Kuki channel a ina seisau, Indian government le PUBG chungchang ina sei u ahin, na. Indian government in PUBG abon ding ham, abon lou ding ham ti ina sei u ahin, abon theina chance ijat um a, abon theilouna chance ijat um ham ti ho jong ina sei uvin, PUBG chu hoiya kona hung a, koin asem ham ti ho chan geiya ina sei u ahin, tunia hi hiche laiya gave leu hen, Indian government le PUBG kihoulhahna ipi um tam na. Ajeh chu, PUBG le Indian government in kihoulhahna khat anei u ahitai tu le tu a dinga na. Ahivanga ichan che ding ham ti vang chu kihe nailou ahin, Indian government le PUBG kihoulhahna chu ipi ham ti nahet nom ahile, a video hi apatna patna achaichan ana ve jiuvin na. Jan ha chu thil seinauva chu comment tamtah ahung thou e. Apha e comment nanbol uva na. Ase panglou a chu apha sehseh um theilou ahin. Gari jong khu battery khu minus aumlou a plus sehseh khu kitoh go in lang a minus lang khu kiat lhai jeng le a plus sehseh a khu gari lhai theilou ding ahi, battery jong battery theilou ding ahi na. Light ho jong hi minus plus um soh kei chua chu kijang ahin. Hiche tobanga chu thil jong hi isem teng le minus jong um intin plus jong um ding ahi. Hiche chu ho apoi na. Ahivanga minus a kona jong chu thil tampi kihe ahi ti chu iga seinom u hintin, hiche aban ana sei kit u hitin Indian government le PUBG kihoulhahna chu ipi ham ti chu tunia hi ana sei u hitin, hichea hi, ga sei be kit leu hen, hiche India hin PUBG te koma hi nanghon ipi ham naha jah pen u tiu chu a policy hi adoh u chu a thilbol dan ho ipi nabol uva ipi ipi nalah u ham ti ho hi adoh uva ahile PUBG te hin keiho storage a hi ken nangho mi India sehseh ahipoi gamdang ho jong na. Ahivanga chu tunia hi India ga ti le hen. India mi ho a chu a voice bou kala uve na. Voice transmission hiche kala uvin, hiche kakoi uvin, aban teng le phone storage na, hiche khu kadoi u ahi bouve, adang ima kadoi pouve tiu chu. Ahi ti jeh a chu, tua hi policy asem uva. Hiche dungjuia chu, India in jong, o, hiche bou chu nalah uva ahile, hita ibol diu ahi tia, hoitah a agreement asign kit uva, hiche dungjuia chu, kinoptona nei uva. Kinoptona nei phat uva chu tua hi, PUBG ten jong India thusei anit ta. India ten jong PUBG ten ipi ipi dei ham ti ahet phat uva chu approve kibol tou uva na. Tunia patna hi PUBG kichem ho dinga kipah umtah hikit ahitan na. India le PUBG chu kinoptona nei kit tauve. Kinoptona nei phat uva chu PUBG kichem ho jong India kichep kit thei ahitai. Ahivangin ichan kichem ding ham ti vang chu akisei thei poi. Itiham khat na Indian government policy chu PUBG in anjui jou lou teng le PUBG in India thupeh chu anjui jou lou teng le India in akhah kit thei ahi ti chu, news a jong chu namu diu ahin, ahinla hichea hi ihet diu khat chu PUBG te hin ipi bola India thu anit ham ti ahile PUBG khovela PUBG kichem lah a 25% tobang hi, India mi kihi ahi. Hijeh a chu PUBG te jong hin a customer mi 25% lang aga loss jeng ding chu anop lou phat na chu hita India policy dinga chu India dinga, India thupeh chu anitna, hita chu India a dinga tua hi policy chom khat kisem ahi. Na, hiche jeh a chu India gamsunga um ho, eimi hen lang kol le vai hijongle India sunga um ho jouse dinga PUBG kichep thei ahitai. Na le, kichep thei ahita chu, lungboina ding um talou, khohsahna ding um talou, kichep ding ahi. Ahinla, hiche hi ichan kichep thei ham, ahilou le phat nung le hung kikhah thei ham, hung kikhah thei lou ham ti vang chu akihe tapoi. Ahinla tu le tu a agreement sign dan uva chu 95, 96% vang chu India in bon taponte ti hope kinei ahitai na. Ahivanga 100% vang kiti thei nailou ahi. Tua aban ga ve kit leu hen, PUBG nalut teng le hiche tobang update hi namu ding ahi. Na, hiche tobang update namu ding ahi. Policy thah khat, phat masa a hung chu nana vet nauva ahile, 9 MB ham khat update hung chu nale, hiche va hung chu halkhat an update nu ahitan. Ahinla tua hi policy final a India a ding mong a, hiche va hi PUBG in jong announce an bol ahitan. Nanop mai le Play Store a chen lang hiche va kona information policy hung chu nana check thei ahin. Hiche lai a ve le chun hiche option hi namu ding ahitai PUBG kichem hon. Hiche namu teng le, hiche na vei langa blue color pa hi na tick kha ahile vang chu na vangset ahi. Ahinla, jet langa pa na tick a, hoitah a na sim a, jet langa pa na tick a ahile, hiche chu nang dinga vangphatna hi ding ahi. Ijeh inem itile hiche lai policy kijih ahi. Hoitah a thil hi ibol teng le sim ji ding ahin, phat masa a hung chu PUBG ten ipi tam khat an bol u chu nale, an bol uva 18 years ti ha. India ten complain an bol uva, Modi koma complain an bol uva chu Pakistan jong abon a, aban le India a hung chu bon ding ati uva ahile, Modi in an khol a, aban a, hiche va chu 18 years a dinga, pungkah ijat kichep thei ham, pungkah ijat kichep thei lou ham, ti ho an sem u chu na. Hiche vang chu koi koi ham khat chun sim det det louva, yes, aban meh suh jeng uva, ahilou le khenkhat chun no ban meh suh jeng u le, pungkah ni bou kichem thei, adang se chu kichep thei talou, 24 hour ngah ngai ji chu na. Hiche tobang chu ahin, hiche vang hi min policy notice an bol teng le, English pao nahet lou uva ahile, naloi napai jong nakidoh thei ahin na. Hiche va hi nadoh a, navet chen a hiche dungjuia chu nameh ji ding ahi. Akhuti lou uva ahile boina tampi um ding. Tulai a internet na, link a, hiche lai sum hiche namu nom le hiche meh in, hiche meh in. Hiche imoh meh meh ahile chun, min ijakai, i detail, i phone, i computer a hack thei ahi ti jong chu ihet diu ahin. Hiche lai jong hi, privacy policy khat an update uvin. Hiche hi sim le chun navei langa pa hi, "I'm not a user in India" kiti ahin, India polanga um ho a ding ahin chena. Ahivang India i um ahile hiche continue pa hi meh ding ahi ti chu ihet ding u ahi. Hiche nameh jou teng le chun nomtah a nanop chan chan nakichep pat kit thei ahitan, ahinla hiche hi, India government le PUBG kikah a thulhutna hi, khenkhat dinga chu kipahna hi ding, khenkhat chu nui ding, kipah tah a um ding, koi, video masa a comment a, ka imuchim poi, khuti e, khati e ti ho chu muchim kit lou ding nahi tauve na. Amitna ho chu mitna kit ding nahi tauve. Ahinla, adei tenten ho a dinga vang chu kahna hung hung hi maithei ahin, ahinla hiche khenkhat PUBG kichem ho dinga chu kipahna nikho jong hithei ahin, anute a dinga vang chu khenkhat dinga hita hi, lunggim tah a kingaito phat hi kit ding ahitan. Ahivangin tunia isei nom pen u chu ahile government le, Indian government le PUBG thulhutna chu, PUBG kichem ho, India sunga PUBG kichem ho dinga kichep thei ahi kit tai ti chu ahin, tunia hi Kuki channel a patna halkhat advice kan bol nom chu, comment a hung chu namu diu ahin, mi tampi nadei lou aumin, mi khenkhat in vang, napon nalheh uvin, nadei uvin, ahinla hiche game kichep hi ase ahipon, itiham khat na, aphat achang in hetlou teng le bou, hiche dinga chu boina insunga nu le pa lung-oi louna, kitoh ji ahi jeh chun, PUBG kichem ho katem nom pen chu, bol teitei uvin jong kati deh poi ahivanga, hiche channel kan sem jeh a chu, eiho, ei le ei koima dang ihi lou jeh uvin temna tobanga kan nei ahin, PUBG kichep teng le insung mi ding jong gel u hitin, Aban teng le i u i nao ding jong gel u hitin, tulai a chu phone ngen a i boi tauvin, game a i boi teng le game i ga kichep lah lo lai tah, i nu ham khat, i pa ham khat in thil khat ahin sei a, i hin thi kha jong le i lunghan a sang cheh ahi in na. Hijeh a chu hiche ho chu aum louna ding uvin, aphat achang fix bol u hitin, pung hijat na pat na hilai chan kichem in katin, hilai a pat na hiche chan hi natong in katin ti set bol u hitin, aphat chet chet le, aphat chet chet na kichem ding le i insung mite a ding jong ngaito dingin halkhat temna kahin nei ahi e. Hiche chan chu tuni Kuki channel a PUBG le Indian government thulhuhna ipi um tam ti chu halkhat highlight in bol u hi in na, in kihetsah u ahi in, kasei ma bangin PUBG kichem ho katemna pen chu hiche chu ahi in, na kichep nom kahe nai, na that nop kahe nai ahinla, na nu, na pa, na inkonte a dinga jong lungthim halkhat gel in lang, aphat neicha in kichem in ti chu kahin tem nom ahi e, kakipah e.